juhtus siuke asi, et puhta kaine mees broneeris. Näed, siin on need 2 kaarti. Astusime sisse sellesse tuppa teadmata. Tere! No vaata, tulin näitama vaata seda laest või? 1-2. Tulin vaatama, või näitama seda, et kuidas meil on kuradi, näed, 4. tuba on, vaata siia. Nüüd võtsin mina oma kaardi, selle, teise. No ei saa sisse. Võtsin järgmise kaardi. Hops. Meil on 1 tuba veel. Tegelikult on asi selles, et meil see purukaine vend broneeris 1-2 toa asemel 2-4. Aga me pole seda tuba kasutanud. Siis me leppisime kokku, et kui üks ülemäära norskab, siis läheb teise kajutisse, aga kuna me nüüd oleme selle öö ära üle elanud, siis me läheme nüüd lõunat sööma ja siis juba tuleb päev lihtsalt pikutada ja siin laeva peal aega veeta ja siis juba maha ja praktiliselt terve öö otsa sõidame siis koju, aga sellest juba hiljem. No hakkab läbi saama see Saksa trip, me oleme üsna mõne tunni pärast oleme siis Lätis ja päris huvitav oli tegelikult, sest see idee tuli Silveri poolt ju tegelikult mingi paar päeva ennem väljasõitu, nii et hea, et selline võimalus oli, praegu on talveaeg ja natukene vaiksem ka ja miks mitte seda kaasa teha, sest et mis oli selle tripi eesmärk oli ju tegelikult osta matkaauto, mida me ei ole kumbki proovinud, testinud, sõitnud ja kuna ta selle ära ostis sealt, siis miks mitte kohe kaasa minna ja saame ühe tripiga kogeda seda vanat head 90ndate ja 2000ndate aastate autoostu, ütleme siis feelingut või seda protsessi ja samas ka siis nagu testida ja katsetada seda autot, mida me siis proovinud ei ole. Tegemist on Hymer MLT 580 mudeliga, 4 vedu, palju kõrgem kui tavaliselt matkaautod ja eile oli ka lahe see, et me saime seda siis juba nagu reaalselt testida, oli vaja keerata väga kitsas kohas ringi ja äärekivi ei tee seal nagu mitte midagi. Võid üle murude, kändude, kivide kihutada ja võid kindel olla, et midagi põhjal kinni jää. Aga siis ma mõtlesin, et tuleme siia üles laevatekile ja räägime natuke tõsisemat juttu, sest et kõik ju vaatavad, me teeme siin Silveriga pulli, käime kuskil Saksas on ju, aga tegelikult ju see ei ole ju tegelikult Silverile ei ole see igapäevatöö selles mõttes, et ta ei käi ise kohal Saksamaal neid autosid toomas, nii kui võib olla mulje on jäänud. See business algas ju juba kesk 90ndaid on ju Eesti jaoks ja sellest ajast peale mees on toonud neid autosid ma arvan, et ilma ühegi pausita sealt Saksamaalt või lasknud tuua, siis nüüd räägimegi reaalselt lahti, kuidas see business täna käib, kuidas see on arenenud ajas ja miks me käisime seda autot praegu ise toomas, nii et kutsun ta kohe kohale ja siis võtame kokku. No Silver, sa kuulsid, mis ma rääkisin, juhendasin sisse või juhatasin sisse hästi või? Jaa, selles mõttes, et nii ta oli ja kui sul nüüd ongi küsimus, et mis ma igapäevaselt teen või kuidas see äri muidu käib, et siis jah, et eks ma ju tegelikult olen ise kontoris ja tegelen muude asjadega ja et ettevõte on nii suureks läinud, et jah, tõesti, et ma olen nii vana, et ma olen tegelenud sellega 34 aastat juba aga kena nostalgialaks oli üle pika aja, et Saksamaa on ikkagi suurriigina ajas maha jäänud ja nagu sa nägidki, et vist saidki mõned kaadrid teha, kuigi alguses keelati, et autoregister on selline siis, kus on servamata puidust klienditeeninduslaud ja kus teenindaja puhub sulle poole meetri kauguselt suitsu näkku ja ütleb, et kõik on sulerahas ja tahad ei taha ja nüüd oota ja et see on nagu meie jaoks täiesti võõras, kus me saame digikeskkonnas teha mõne minutiga kõik asjad ära. Aga jah, et antud juhul siis tulid vanad ajad meelde, et kus vanasti me ei läinud isegi lennukiga, sest lennuk oli kallis, et me läksime Tartust, läksid ainukesena autoostureisid ja läksime bussiga Saksamaale. Ei olnud mobiiltelefoni, ei olnud GSM vahendeid või neid GPS vahendeid, millega üldse sõita, et meil reaalselt olid atlased kaasas ja siis ostsime kohalikust tanklast ajalehe ja hakkasime helistama telefoniputkadest läbi ja käisime inimestel kodus ukse taga ja
ja et vaatasime autod üle, et kuidas on ja siis proovisime kaupa teha ja nendega sõita siis tagasi. Tollal ei olnud mingisugust EU-d ega Schengenit selles mõttes, et iga riigi piiri peal oli järjekord ja toll, piirivalve, vähemalt 4 templit ja neid riike oli palju, kus tuli tulla, et sellist luksust nagu täna, et tuled ühe jutiga ära 22 tunniga, et see reis oli nagu pikk ja vaevaline aga sai kohale tuldud ja siia me oleme jõudnud ja nagu ka siis nüüd täna või eile, et küll meil oli see lõbus hetk, et saime lennukiga minna ja läksime kohale, vaatasime auto üle ja antud juhul siis oligi tegemist edasimüüjaga, kes müüs ainult auto edasimüüjatele ehk et lõpptarbijale ei olekski seda võimalik olnud osta, kuna temal väidetavalt see auto oli kontrollimata, tema ei saa sellega tulenevalt mingit garantiid anda ja et siis tingimustel ja me olimegi sunnitud siis minema kohale veenduma. Jah, tõesti, seal üksikuid vigu on, aga ka hind oli vastav ja ostsime selle ära ja nüüd oleme sellega siin tasapisi tulnud nii kiiresti kui aeglaselt üle küngaste ja tuletanud meelde vanu häid kebabi ja purstvorsti kohti või kuidas see õige sõna on, Viljar oskab seda saksa keeles öelda, on ju. Ja nüüd praeguseks oleme laeva peal ja varsti hakkame tagasi jõudma. Kuule, aga ajalugu on nüüd selge, aga kuidas täna business käib? Täna tegelikult käib hoopis teistmoodi sari. Jaa, no elu on edasi läinud ja ongi täitsa teistmoodi. Inimestele meeldib internetis panna buy now. Buy now, jah, ja selle jaoks ongi ju tehtud, et meil on litsentsileping, kus me peegeldame 2 miljonit Euroopa kuulutustest. Sisuliselt kogu Euroopa turg on eesti keeles ja Eesti lõpptarbijal piisab ainult arvutist välja valida, talle meeldib vajutada nuppu. Ja buy now on tõesti võimalik, et siis ta tulebki nii nagu on, aga tegelikult on ka loodud süsteem selliselt, et ikkagi oleks nagu teada, mida ostad. Tekib diskussioon, saab esitada küsimusi, meie küsimused esitame edasi kas müüjale või siis, kui müüja ei ole usaldusväärne, saadame oma esindaja sinna kohale ja kogu asi käib e-keskkonnas ja lõpuks, kui on jõutud mingisugusele arusaamale, et see sobib või ei sobi, kes võtab riskid. Meil on mõlemad variandid, et kas inimene võtab 100% riski, mis tuleb, et kas võtame meie 100% vastutuse, mis tuleb, aga kõige levinum pakett on 50-50, et jagame riskid ära, et tuleb, mis tuleb, on mingid puudused, siis teeme need koos korda ja inimene vajutab nuppu ja tegelikult sellele autole läheb, matkaautosi küll, jah, läheb inimene füüsiliselt järgi, sõidab tagasi, sest need ei mahu treileri peale, aga sõiduautod läheb suur treiler järgi, korjab nad kokku ja lihtsalt tuleb tagasi, tehakse Eestis vajalikud argieelsed, müügieelsed protseduurid ja pestakse ära, kutsutakse inimene kohale, et inimene tegelikult tuleb meile esimest korda, näeb autot, kui ta tuleb sellele järgi. Kõik on valmis, auto on liisingus, kindlustused on tehtud, pestud, ülevaatused ja sisuliselt surume kätt ja kui tal on vana auto, oleneb, kui tal oli soov see meile jätta, siis see ongi meile jäetud ja tegelikult täpselt samamoodi käib see matkabussidega, et see turg on nüüd järjest tõusmas. Me küll oleme tuntud kui autode müüja ehk sõiduautode müüja, aga järjest rohkem meilt tellitakse matkasõidukeid ja inimesed tulevadki, annavad oma vana auto vastu ja tellivad uue ja nii see käib tänapäeval. Ja siinkohal ma tahangi teile tegelikult rääkida seda, mida sa rääkisidki, et selle vastutuse osa, et kas sa võtad vastutuse või sa tahad vastutuse lükata, eks ju, sinu kui müüja kaela, et kas auto on korras või ta ei ole korras, siis me tegelikult ju eile nägime ka, et sa võid kuulutusest vaadata pilti, seal on see laud olemas, mida me tegelikult ju auto juures reaalselt ei näinud ja me panime seda tähele hoopis hiljem ja siis tekkis ka olukord, et kord ei mäletanudki, kas need piltide peal oli ja täna veendusime, et tegelikult müügikuulutuses oli üks jutt ja pärast reaalsus oli teine ja see on täiesti igapäevane. Ma kujutan ette, et kui palju see stressi võib tekitada, kui sa oled auto juba kliendile maha müünud ja siis tuleb välja, et järgi minnes, et tegelikult on ikka nagu paras sahk, vaata. Et on ju sellised olukordi kindlasti. Jaa, aga see ongi see meie töö, et pärast sahki satuks kätte ja antud juhul siis oligi see, et me lendasime kohale, me veendusime, jah, me küll jätsime ühe laua vahele, eks ju. Ja see ongi täna see, et me ei kandnud seda nii-öelda ostjale ette, see ongi meie risk, sest pildi peal ta oli, me ostame selle laua oma raha eest. Aga jah, et veenduda, et see seisu korras ja antud juhul siis klient oli nõus maksma selle eest, et me läheme kohale ja võtma riski, et see auto ei vasta tema ootustele ja maksma kinni kogu meie reisi, et me tuleme lennukiga tühjalt tagasi, sest et kuna see oli ka nii välk minek, et meil ei olnud alternatiivi välja valitud, et tavaliselt kui on nagu rohkem aega, siis vaadatakse 2-3
sarnast autot välja samast regioonist, et kui üks ei sobi, no siis teine või kolmas ikka sobib, et tuleme sellega tagasi, aga praegu oli jah, et see on üks teenuse osa, et maandada riske, tegelikult hind oli nagu väga hea ja inimene saab aru ja siin ongi vaja kahepoolset mõistmist nii kliendil kui müüjale ja ega nii need head diilid ainult tulevad. Jah, nii see tegelikult käibki, et neelad alla mõned pisiasjad, mis tulevad üllatusena. Tegelikult alati ei pruugigi müüa teada, sest tema on ka selle kuskilt ostnud ja see on võib-olla seisnud seal on ja kokkuvõttes pärast selgub. Aga tegelikult väga õpetlik trip oli minu jaoks, mina käisin viimati autot ostmas 2004 aastal, nii et omajagu on nagu muutunud elus, aga mitte Saksamaal. Nii nagu sa ütlesid, Saksamaal käib ikka pabertempel, 4 allkirja 10 kontoris ja siis kari türklasi, kes puhub sulle suitsu näkku, et selles mõttes midagi ei ole muutunud, täpselt nii nagu oli siis. Ja siis ma seletan meestele, meil käib Eestis 5 minutit internetis ja bye, siis need vaatasid, et ei ole võimalik nagu. Et tegelikult on lahe trip oli minu jaoks ka. Ja nad olid cool, nad ütlesid, et Eesti on äge, aga et meil on siin nii ja meil on ilmselt tükk aega veel nii. Nad ise naeravad ka enda üle ja nad saavad aru. Samas nagu tahavad ära keelata meil puiduküttega korstnaid, vaata. Tegelegi oma asjadega nagu. Aga kuule, aga lähme nüüd sööma, paneme ennast riidesse, sest et laev jõuab varsti Lätti ja siis me saame juba hakata seda autot testima veel viimased 500 kilomeetrit ja võib-olla võtame ka kokku, kuidas meil läks. Ja siit üks äge tähelepanek, mis on mul vanast ajast ka meeles, et Saksamaa teed oma tuntud headuses, et sõidad, vaatad, et autol justkui ei olegi midagi viga, aga nii kui sa hakkad Baltikumi jõudma või Eesti, siis tulevad täiesti uued helid, täiesti uued rooli kiskumised, naginad, et siis me jõuame nagu reaalsusesse, et siis tuleb võib-olla ka see puksi valik üle vaadata. No ta ongi, tahate autot osta ja veermiku testida, mine Leetu. See on nagu eriline koht, nagu, kus võib juhtuda nii mõndagi. Jah, et kahjuks ei ole sellist asja nagu Motorhome meil võimaldas ja näitas, et Bishop Nisevani tehases, et testirada, et kus siis on kunstlik rada tehtud nagu meie vanalinn, munakivid, augud, jõnksud, äärekivid, et tegelikult oleks äge, kui oleks nagu igas linnas või automüüja juures selline võimalus, et saad aru, mis koliseb, et jah, et nii on, et meil ka proovisõidu ajal tegelikult tuli välja, mingi asi põhjal kolksub ja me ei leidnudki seda üles, aga olles selle asja sees nii kaua olnud, siis tagumik ütleb, et see on mingi väike asi, et kontrolli käigus me leiame selle üles, kõrvaldame selle puudus, et ilmselt kuskilt mingi asi käib kuskil klokk, mingi väike puks on läbi, et see ei ole nagu katastroof selle auto edaseks kasutamiseks. Jaa, paneme nüüd kajutisse, paneme riide ja hakkame minema. Suht erapidu, et nii suure laevaga ja põhimõtteliselt ainult mõni rekkamees ja siin me oleme. Ja siis 2 kuradi autopedet. Tutimütsidega. Meil ei ole puukotas, et meid ei võeta omaks. Ja näidata, et mitte kedagi pole, kuskil paar on tühi, inimesi pole, mõned üksikud. Ütlesin kõik oli tühi, et õlu oli seal. Ja. Я сказал, что все пусто, а пиво там было. Так, ничего больше нету. Нету. Кроме пива, да? Oled siis legaalne või? No mis teil taga? No, совсем pusta, nii see oli. Ja siis 2 kasti õlut. Põrand oli õlut ääreni täis. Valusad vennad. A что там сумки? Sumke energia. Tein lahti. Jälle Villeri õlut. Ta energia. Okei. Sobis, no. Ja siis ma selle võtsingi, selle pärast ütlesin, et mul on energiat vaja. Ise ka unustasin. Näh, 600 polegi. 526, 625. 625 kilt ja kell on öösel kell 12 või? Lavakar! On või? Oota, kohalik kell on. 12.21 on kell. Jaa, meil on siin veel Nemetski aeg. Ühesõnaga me peame sõitma terve öö, et jõuda koju. Mööda sinu lemmikteid. Minu lemmikteid, jah. Mööda katsepolukoni. Jõudsime Lätti ja teeme vähe tuuningut juba, Villeril meeldib.
mitu jõudu peale paned? Keerame vähe powerit juurde. Ma rääkisin, et Villeril juba meeldib keerata, kapoti all kohe. Krutiks midagi näit. Ma praegu keskendun, ma ikka tõstan tegelikult tule selles. Ja siin tuled näitasid maha. Tõstame üles. Ma lihtsalt pean õpetama seda automeest, ega ta siin palju ei jaga seda asja. Noor poiss, et noh. Kaamerameeste värkelis, kõik on kõvemad, kõige kõvem mäed üldse. Ära katki keeraga, peaaegu on, aga natuke on puudu, aga pole hullu. Tahad ise sõita või? No davai. Tegelikult, kui ma sulle praegu otsa vaatan, siis sa võiksid ilma tuledeta sõita. Ma panen selle lakke, vaata, siis ei hakka silma. Ei äge, selles mõttes, et nagu ikka, vaata, ostad mingi romu, siis võid teel remonti mõneks. No absoluutselt. Tuled näitasid niimoodi. Ei, tegelikult nad näitasid, nad näitasid maha, ma ei tea, kas siin on, vaata, tegelikult ju see MLT on ju tegelikult nina on ju kõrgem kui tagaotsa. Et kas siis on kellegi häirinud või linna vahel palju sõitnud, et siin on keeranud hästi maha. Aga meil... Ei, no mis sa sott 80 eest tahad, ega see ei ole mingisugune kolmesotine kabe. Ja seda küll, jah. Hea oli, et alla 2 sotti oli napid. Sai. Tundub hea. Noh, said paika pingi. No jah, kuradi saan sõita nüüd selle hirmkalli Mercedesega. Ma panen selle surround süsteemi vaiksemaks, siis on kuulda. Ja seal on see ka, et kui me laseme muusikat taustaks, siis pärast YouTube ütleb, et copyright. Copyright, jah. Aga oled sa kindel, et nüüd liiga kõrgele läinud või? Kohe saame teada, kui vilgutama hakkavad. On üsna kõrgele. Ei, sa oledki kõrgel ju. Tuled on kõrgel. Aga ei, muidu on äge autoles. Mõta, sa istud ju nagu tohutult kõrgel ju tegelikult. Jaa, seda teab ainult Benno. Teised ei tea. Ja Benno on meil üks suur fänn, kelle meeldivad sellised suured autod. Onu Meelist teab ka vist. Ja, Onu Meelist. Onu Meelist teab ka. Ja nii me sõit algab siit siis. Et jäänud on siis, nagu Viljar korra juba võttis, et 522 kilomeetrit ja. Aga eks siin on teised kiiruse võimalused, kui välismaal olid, nii et nii, Villu võtab tõsiselt, võttis tuled maha siit salongist ja. Ei no, kuule, see praegu oleks sõiduks ju. Jaa. No tegelikult on see teema, et vaata, me sõitsime päris pikalt Saksa kiirteed, lasime seal mingi, mis see auto lubas 125 midagi sukest on ja. 124 ja rohkem ei lubanud ja see oli max-out, siis selle Baltimaa teede peal me sõidame ikkagi nagu lubatud kiirusega ja sest siin on need kuradi, mis on need elusloomad, need põdrad ja siis on kitsed tee peal. Ilma sauata. Et siin peab sõitma korralikult, aga kuna meil on nagu 521 kilti sõita, siis ma arvan, et me oleme hommiku kella 7-8 alles kohal, nii et... No optimist Villu, ma võin öelda, et me nii väga ei jõua, aga noh, eks siis vaatame koha peal. No mul ei ole vahet, pühapäev on. Jaa. Astet välja ei tõmba, Vaata värkile. No ma unustasin astme välja tõmmata, sest päkapikki ei saa muidu alla. Mina astusin välja sealt, aga tegemist on ikka nagu väga kõrge autoga. Ma kohe räägin teile, mis asi see on. Aga see astmelaua lugu tegelikult on ju natuke pikem, sest kui me selle auto sealt Saksamaalt ära otsime, siis vaatasime, see astmelaud ei tööta ja kui me hakkasime täpsemalt uurima, siis tuleb välja, et see mootor selle all, mis seda astmelauda liigutab, on ilmselt kuskilt küljest ära sõidetud, nii et sellega peab Tallinnas tegelema. Aga me oleme tagasi Pärnus ja kui me näete, mu selja taga on Alexela märk ja see koht peaks teile juba tuttav olema meie eelmisest Saksa reisist, mis oli siin kuu aega tagasi umbes, kus me siis seda kabeli jalga kontrollisime, et üdrajalga hakkas välja sirutama ja siis me oleme nüüd täpselt samasse kohta tagasi jõudnud ja ma mõtlesin, et ma võtan selle meie reisi kokku just selles kohas, sest nüüd on veel mingisugune 1,5 tundi sõitu ja me oleme kodus. Ja siis ei ole aega enam rääkida, sest et uni tuleb vaikselt juba peale ja me oleme sõitnud järjest päris palju tunde Liepajast siia. Ja
ma näitan teile seda autot siis nüüd natuke lähemalt ka. Oota, ma keeran selle kaamera teistpidi, siis võib-olla on äkki parem. Tegelikult on väga lahe auto. Mis ma oskan öelda? See auto oli Silver, kuule, mis edition see oli? Freistad. Freistad. Ja vaata, kui siin üleval vaatad ka, siis siin on olemas mingid initsiaalid. Siin on 4x4 kirjutatud. Ja nii palju, kui mina aru sain, siis see Freistad teeb siis mingit väikest tuuning upgrade'i. Siin on mingid astmelauad, siis on Delta väljed, BF Goodrichi rehvid, mingi raud, tuled on küll eest ära võetud, need me kindlasti paneme siia tagasi. Ja ma ei tea, kas sees on mingit erinevust või? Sees otseselt ei ole, jah. Jah, väljas väikest niukest välimuse upgrade'i on tehtud. No vähe kõrgemal, vaata, minusugune päkapikk on peegliteni ja kui ma tutimütsi ära võtan, siis see matkaautona. See on ikka päris kõrge, jah. Ja ta on umbes 4 senti kõrgem, ma saan aru, kui standardmudel. Võib-olla Karin ja Meelis matkasuvilidest oskavad täpsemalt rääkida, mis on erinevus ja võib-olla teavad sellest tuuning ettevõttest ka midagi, sest et ma saan aru, et Hümeri omanike seas on ta väga populaarne. Ja ma siin parandan Meelisele Karinile, et nemad ütlevad Haimer, mis on kõik õige, aga Saksamaal ütlevad kõik Hümer. Ja Saksamaal ütlevad Hümer ja mina ütlen Hümer. Tegelikult ütleb igaüks nii nagu tahab, aga inglise keeles öeldakse Haimer. Nii et tegelikult minu jaoks oli esimene kogemus sellise off-road pilliga sõita ja üllatavalt stabiilne. Et arvestades, siin on 285 laiad rattad all, siis sõidab nagu siidi, sa võid rooli hoida tegelikult ühe näpuga ja see sõidab, teda ei häiri ükski rööbas, roobas, mingi konarlus, auk, selles mõttes nagu väga lahe. Ainukene, mis on okei, on see taustamüra, mis tekib sellest mustrist, on ju. Aga ma saan aru, et Silver siin hakkab kohe tuunima, paneb siin mingit müramatti natukene ja paraku peab tegema midagi, jah, et isegi kui oleks kõik korras, ma peaks ikka midagi tegema. Ja, sest et see on ikka täiesti off-road suunitlusega rehv. Ja siia kindlasti tulevad vägevad tuled, viled, möllud, kuradi astmelaua teeb korda, see on pisiasi, siin olid mõned kriimud-kraamud ka, need on ka pisiasi, need on täiesti normaalne sellisel kasutatud auto puhul, aga ma arvan, et siin 1-2 pärast te juba näete hoopis teistsugust autot, nii et. Ja ma pean minema ka Viljari juurest reistuunist läbi, et optimeerida, et kas või et siis kütuse kulu saada paremaks, aga seda ei saa lihtsalt tegemata jätta. Jah, see on mehe jutt. Palju kütus sisse läks? Ma panin praegu 5 liitrit. Piisavalt, ei ikka palju panin. Et mul on plaanis nüüd minna ta maastikuvõimekust ka tegelikult testima, et mul varasem selline kogemus puudub sellise autoga, et kabe on tore auto, aga ta on teiseks otstarbeks, et aga sellega. No vaat siin ongi, et vaata kabega lähed ja sõidad vaikselt, luksuslikult kuskile kohale, paned oma üdrajalad alla, võtad oma väikse veiniklaasikesega. See on niisugune pill, vaata, saad aru, tõmbad kuradi õlle lahti raisk ja siis muidugi ennem kui õlle lahti teed, lähed, paned kuradi väikse kannaka kuskil metsas, läbi lombi pargid selle kuskile künka otsa ja siis teed õlle lahti, astud sealt välja oma kummikutega, vaat see on siuke pill tegelikult. Ja, et siin tegelikult ootaks nüüd, millal miinuskraadid tulevad ja paks lumi, et siis prooviks mõne video teha niimoodi, et kus me sõidame ikkagi päris järve äärde ja teeme sauna ja saame rääkida juba rohkem nendest omadustest, mis me siin vahepeal õppinud olema, et kindlasti Hümer on hea auto, et. Ei oska midagi paha öelda, praegust ma igal juhul olen sillas, sina sõitsid enamusmaad, aga nii palju, kui mina olen sõitnud siin 300-400 kilomeetrit, siis ma võin öelda, et täiesti sõidetav auto. Ma algul arvasin, et äkki ta on liiga jäik või ta on liiga vedel, siis ma ütlen, et tegelikult, kuule, tõmbasime seal Riia ringid niimoodi läbi, nagu kui oleks sportautoga sõitnud. On jah, ta ei vaju läbi mitte midagi, et nagu uskumatu, jah. Nii et nüüd on reklaam ka tehtud, nii et tervisi matkasuvilatele. Me tõime siia teile uue kliendi, kes kindlasti külastab teid ja võib-olla saab mõni teine ka pisiku sisse, tuleb, ostab uue ka. Nii et Silveri töö on igal juhul tuua kasutatud autosi
ja neid ma arvan, et sa oled toonud põhimõtteliselt kõigile maaletoojatele, ma arvan, et või maaletoojate mudeleid ühesõnaga. No ma arvan küll, et võib-olla pead ei julge anda, aga põhimõtteliselt nad katavad ära need esindused küll, ma arvan, et igale esindusele olen küll Eesti kliendi toonud, jah. Kuule, aga lahe. Me vaheme edasi, sest meil ei ole vihma juba sajab ja lubab siin, et hakkab kohe lund ka tulema. Need rehvid ei ole mõeldud tegelikult talvesõiduks, nii et äkki saame juba ennem lund Tallinnasse. Nii et teie minge meie kanalile, pange subscribe, like, share'ige, jagage, kommenteerige seda videot ja siis võib-olla Silver võtab mind teine kordki kaasa. Teeb mingit pulli siin taga. Et võtab mind teine kordki kaasa sinna autost testima ja mõnda ära tooma, sest ma luban teile, et kui ma saan teist kordagi kaasa, siis või 3., 4., 5. korda, siis filmin selle kõik üles, nii et tšau! Tšau! Digipeegleid ei ole, peab ise puhastama. Jah.